Jungle. Yang bener lu ngekernya. Ngejebret tayang nggak kena. Nih, latin gua. Jak, pelor mana? Tuh, kena kan? Gua gitu loh. Ye, gua gitu loh. Atuh, gua lagi sama Bun pengen ngejepret. Gantian apa? Udah, ini mah jadi kenek buaya, megangin tuh pelor. Ye, atuh sengkler leher gua dari tadi megang pelor melulu. Alah lu, kayak bisa aja ngejepret. Ya sembarangan dulu, atau gua gini-gini anak jenderal. Jenderal apa lu? Jenderal Bagong. Ya, suwe ikutin bawa pelor. Udah, begitu aja ribut. Nah, jepretan. Nah, gitu napa? Yang bener lu ngejepretnya, ntar kena orang. Enggak. Atuh lu mah beres aja ntar kok. Kena. Ya. Aduh. Nah, kenapa lo orang kan? Waduh, ono mau kena pala bencong. Aduh, siapa sih ini? Woi, dasar aku itu. Tengah hari main jepretan ya. Kepala gua sampai kena. Hal. Woi, tungguin. Ih, mahkota gua kemana ini ya? Aduh, sialan. Aduh, mahkota gua. No dia, no rupanya mah diseret-seret gerobak. Aduh. Woi, mahkota gua lu. Op, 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 op. Waduh, mahkota gua di mari ini. Dililis-lilis sama ban gerobak. Aduh, keras amat ini. Kagak gua terbalik-balikin gerobakannya. Bangsa Sunda lu ya, mahkota gua lu seret-seret sama gerobak. Waduh. Mau apa lu? Bangsa Sunda lu ya. Mahkota gua lu seret-seret Iya, sama Bang, maaf, gerobak lu. Abang, abang, abang. Maaf, Bang. Lu nggak tahu Maaf, gua siapa? Mahkota gua diseret-seret sama gerobak lu. Udah maaf, Bang. Gua ludahin melecah lu. Maaf, Bang, maaf, Bang. Cih, ini kita manggil abang apa tante ini? Emang gua tante lu. Lah habis kita manggil apa? Angel Panhanson. Buset, ribet amat namanya. Ribet-ribet, segitu ya ribet. Ah, gua cubang lu. Bencong sialan dangkalan, tengah-tengah hari ada bencong. Bangsa Sundal tuh orang. Muka gua main gaplak kayak. Aduh. Aduh, luntur dah make up gua. Gua ngerias satu hari satu malam gua. Aduh. Aduh, apa sih ini? Dek, sapa niku, sapa niku, sapane hanggelamo. Dek, sapa niku, sapana niku, sapane hanggel. Nyanyi apa lu, Cong? Dek, cangcong cangcong ayah. Emangnya ikut pocong? Cangcong cangcong. J, lu kan bencong, jadi gua manggilnya cangcong. Habis lo bukan bencong, mak uwo. Udahlah, terserah. Apa nggak tampung aja lah, yang penting mah Ikra dapat saweran. J, gua kagak gablek duit lu minta saweran. Lu goyang dulu dari situ, ntar gua sawer. Sawer? Iya, kalau laki gua pulang, Bener baru gua nih. kasih. Udah goyang situ. Coba gua liatin. Teh, sapa niku, sapa nih Up, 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 up. Gua belum makan, enek nih gua nih ya. Nih, begini. Sana mabur, mabur, mabur. Buset, 2.000. Buset, beli bedak juga nggak cukup ini mah, 2.000. Cukup. Emang lu pakai bedak apa? Udah beli yang 04 aja. Lu pakai bedak mahal juga, muka lu kayak mau wow. Buset, si empok kabongan. 2.000 dikasih. Aduh. Aduh, ada jemuran nih. Ah, gua kombe ah, sama gua ah. Aduh, untung si empoknya kagak ngeliat. Ah. Jih, BH gua 3 kemana lagi nih? Mana ada 2 doang. Jatuh nggak ada. Cih, jangan-jangan nih BH gua diambil tukang korek kali. Cih, sialan jasa tukang korek. Ngorek si BH gua dicolong. Bener-bener dah. Dek tapaniku sepenihang gelamu. Ngapain ngeberisikin di sini? Ngeberisik-berisikin rumah gua ayah, ada warung gua sepi begini. Bencong. Si Empong marah-marah aja. Suara lu jelek, nggak pantes ngamen. Ini si Empong ngomel-ngomel aja. Udah saya kasih bayaran nih, ntar juga saya berhenti. Nih. Buset si Empong. Recehan lulu, atau itu membuat ngerik saya. Lu mau nggak? Oh iya udah. Kalau nggak mau sini gua ambil lagi. Ya udah. Mau Sudah, saya pergilah. daripada nggak punya duit. Gua ngeladenin lo, ikan asin gua kayaknya angus nih. Ngomel-ngomel melulu. Nah kebetulan ada caos nih, empong-empong si empoknya lagi ke dalam. Ah gua kombe ah, buat makan mie lumayan. Cih, tukang kerompongan buru-buru amat, kayaknya ngecurigain amat itu. Udah amat lah ngurusin tukang kerompongan. Cih, cos gua ada 2 sekarang tinggal 1. Mana ini? Cih, bawa tukang kerompongan kali. Masa Sunda tuh tukang kerompongan. Cakun bener. Pok, sekarang mah bebaya tahu sama tukang korek. Pakaian saya di jemuran dikorek, Pok. Ih, yang bener, Pok. Ih, nggak percaya, Mpok. Ntar gampang ngalamin jemuran Pok dikorek sama dia. Ciri-cirinya orangnya bagaimana? Nih, Po, ya nih, Po. Saya bilangnya nih, ciri-cirinya hitam, kecil, bantet, sama bawa karung. Udah itu dia tukang koreknya. No, ciri-cirinya ngono kali, Po, no ya? Waduh, iya ngono orangnya. Aduh, bangsa Sunda jasa ketemu. Gede kayak, Po, gede, Po, gede. Aduh. Weh, weh, tukang korek. Weh, lu yang ngambil jemuran gua ya? Ji, apaan nih, Bu? Saya nggak tahu. Lu yang ngambil BH gua di jemuran. Dasar tukang korek lu, nyolongin jemuran orang kaya lu. Bu, ampun, Bu. Ampun, Bu. Ada apa nih? Tolong. Ya, Pok, kita mau ke RT ya? Yaudah, biar jangan tuman nih maling nih. Jemuran gua hilang mulu sama kali. Aduh. Teh, teh. RT, RT ada maling RT. Teh. Aduh. Ada apa ini rame-rame? Ini warga ada apa rame-rame? Ngeganggu kenikmatan orang kaya. Ini teh, ada maling. Aduh, ada maling mah nih, lu ansip dulu nggak lu ya ansip. Gua lagi enak-enak tidur pada berisik aja lu di sini. Ye, atuh dia manggil RT sih, bukan Angsip. Terusin sip warga. Atuh doangnya manggil RT. Udah teh, ini mau diapain nih dia? Udah teh, yang begini mah jangan kasih tuman. Udah jangan main hakim sendiri. Emang ini dia maling apa? Maling BH teh, maling BH. Buset, maling BH. Tuh kira-kira lu tong maling mobil, maling BH. Aduh, siapa nggak tahu teh. Aduh, salah paham ini. Dah, ntar gue yang ngurusin dah, lu mending pada pulang dah, ntar gue yang ngurusin dah, ini mah. Ji, pulang-pulang aja si RT atau kita bertiga kasih komisi RT. Udah nangkep maling. Iya teh, mau nangkep ini kita. Bang gotong nih, saya capek teh, aduh. Aduh teh. Lah, lo ujung-ujungnya minta duit. Untung gue RT idaman, lu dah nih. Beli ngopi lu. Tolongin saya, aduh. Nih. Kasih teh. Saya bagi-bagi duit nih RT. Lah lu, kok duit lain nangok. Kemarin-kemarin gaji lu kemana? Gaji segitu doang, nggak pernah dapat bonus. Udah, ayo kita pulang, udah dapet duit mah. Ayo, Kemal. Nih, kita bertiga nih. Nih, men. Pegang. Weh, gua mau pulang duanan ngangkatin jemuran. Ntar bagian gua lu anterin ke rumah gua ya. Iya, nanti kita anterin ya. Jangan sampai salah orang lu. Ke rumah gua. Habis maghrib kita ke rumah. Nih, men. Asli nggak itu? Asli nih, aduh. Aduh, sedap nih. Aduh, lumayan, Rip. Ya. Ada daster nih. Bagus nih kayaknya nih. Ah, kombe ah. Oh, nah dia congkoknya. Waduh, daster gua main dikempit lagi ayah. Waduh, ini dia. Lu rupanya malingnya ya. Rupanya lu congkoknya. Gua mah selama ini nyalain tukang korek. Rupanya mah lu yang maling. Kagak itu daster gua sama lu. Bagus-bagus itu punya gua. Ketawa. Sama daster gua bagus-bagus main gombe aja. Aduh.